Permití mi kuminsá gradisí, òf no, felisitá, promé felisitá, sí, felisitá pa lucha, 100 aña, ta algu di mira atras riba dje i di sigui ku bon trabou ku boso ta hibando. Anto na di dos, danki pa skohe arte. Danki pa skohe arte pa entregá na algun persona ku kada nòmber ku mi tabata lesa, tabata laga ami sinti mi toká i honrá. Ta hendenan ku dia mi tabata un tiki mas yòn, ora nan nòmber zona, ta pasombra tabatin lucha pa un komunidat. Tabatin lucha pa derechonan di trahadó. Anto e personanan aki awe, na un edat un tiki mas avansá, mi tin e honor di krea un obra di arte pa nan komo trabou ku nan a bin ta ehersé. Promé ku mi splika e obra, di kon m'a bisa danki pa skohe arte, pasombra pa aña mi tin un lucha pa duna arte un espasio riba nos pais. Tin un maneho ku no ta permití pa tin arte den obranan públiko, òf e kaminda pa logra un esfuerso pa pone un obra di arte den área públiko, ta kasi un kaminda di krus. Anto, hopi be, artista no ta dispuesto na kana henter e kaminda pa ekspresá su mes. Si no tabatin arte awe, nos no por a para dilanti di bunita busto, ku ya nos por a tende historia kabayero noble di kon a kit'é, kon a hòrt'é, kon a yena pida pida, kon a drech'é. Si no tin arte, no tin tur edifisio bunitanan ku nos a krea. Si no tin arte, no tin historia. Anto mi mira edifisionan manera esun bunita ku ta lanta otro banda di nos aki na Punda. Dia m'a mira e presentashon, m'a sinti falta di obra di arte gigantesko. Ku mester tin, net kaminda e bòrchi ta awor ku ta integrá, ku ta inisiá e proyekto, i nan mester tin obra di arte pa risibí tur barku i tur bishitantenan ku ta drenta, obra di arte gigantesko. Anto, na momento ku mi bisa obra di arte, mi bisa no obra di arte di 7.1 Giovanni Abath, ma un obra di arte di un artista lokal. Meskos ku esun djawe, danki pa e oportunidat, pero tin mas artista ku tambe ta anhelá di por e oportunidat di por parti nan konosementu, parti nan inspirashon pa ku nos.